Ay sana ragsak ang makikita ko nainay kada kayo manen. Ayatan nakabsat. Pacheck nga idirabii, kaya't naadal tayo iti may sana isang sangayan nga tupiko. Kaya dito nga oras, adalan tayo manen, ayatan nakabsat, dagiti adal nga napatag unay, nga mu tayo no siya sino, uno anya iti pudno, nga mabalin tayo, nga ito do iti agdama kasaad tayo. Idi umay ayatan nakabsat, iti problema iti COVID-19 pandemic. Adu dagiti idea mabasa tayo iti internet, kastamet mabuya tayo iti telebisyon. No sa dino iti pudno nga nagapuan na daytoy nga COVID-19. Iti muna nga nabasa kayta nakabsat. Ket daytoy kano nga COVID. Ket nagapu iti Canada nga inala dagiti taga China. Ket inpanda iti laboratory ket pinadasda nga pinaado. Dagiti dumay ita nakabsat ibagbagada nga daytoy ket plinano iti United Nations nga paduen daytoy nga maysa nga bakterya wenno virus kunak kuma nga isu iti pakatayan ti adu nga tao tapno iti kasta maaramid ti makungkuna nga depopulation. Daytoy ket pabastitanda iti tao tapno nasaysayaat ti panagbiag dagiti sumarsaruno nga tattao. Dagiti duma nang nangruna dagiti Chinese, ibagada nga daytoy ket nagapu iti paniki. Uno nagapu kadagiti bakes, uno unggoy. Kung kuna tayo nga isu ti laklako da ijay palengkeda nga kanen dagiti tattao isu nga niya naapektuhan iti tao ket naiwaras aging gana ita kakabsat kadagiti na dumaduman a lugar. Ket iti latest news ay ita nakausat ti Germany, ken kastamat iti Amerika, ket pagbaybayadan da iti China, gaputa ibagbagada at makinbasol, ti maitudo kakabsat, tinatudtudo, amay tudo, iti dayto nga problema tayo, ket dagiti incheck, tay suda iti nagiwaras dayto iti sangalubungan. Ita kabsat nakadado itinatayen ket agtultuloy nga agrigat dagiti tao ken kastamet kada tayo. Ngem iti agdama kasaad iti tao nga umay dagiti dadagsen, umay dagiti problema ken kastamet iti papatay siya sino wenno anya iti natudtudo ama itudo iti agdama a kasasaad tayo. Naadal tayo di kalman, kakabsat, nga itinang dadael, iti relasyon tayo kaniya po Diyos ket basol. Ket idimayan iti basol, kakabsat, mabasa tayo iti Genesis 3. Mangrugin, ngaglaylay, dagiti mula. Mangrugin, nga dagiti bulong, ket agtinagda, nagbalin nga narungsutan, dagiti duma, nga ayop, wenon animal. Iti tao kabsat imayon ti sakit ket nang nangruna imay iti ipapatay. Isu nga tinatudtudo amay tudo ayaten ang kabsat ket isu iti basol. Nga mas daw tayo nga nusapay nga iti basol ket nudaduma ar-arakupan tayo. Nudaduma iduldulin tayo. Nudaduma kabsat, ket ilimlemang tayo. Nudaduma, mga ramid tayo dagiti naimbag, tapnoan niya kabsat saan nga makita iti basol kadagiti panagbiag tayo. Anya kami iti basol, initially kakabsat, iti basol ket kinasyak. Tasapay, idi nang rugi iti basol ijay langit, kinasyak. Siyak. Idi nang rugi kabsat ti basol ijay iden. Kayat ti tao nganya malukatan iti matana kayat ti tao niya padasen na nupudno nga naragsak. Isu nga iti basol kinasyak. No kayat tayo nga paragsaken ibukod tayo bagi.
When we want to gratify our own selves, we usually commit sin. Nya kadi iti basol kakausap. Pinadas ko man tinag-research kadagiti commentaries na nangruna dagiti Vine's dictionaries kenda dumapay nga commentaries tapno maawatan tayo no anya iti basol dilakita. Aramidem gayam ti basol nga mahamu nga basol. Ngumnuman pay amo nga basol iduldulin mo met laeng tapno parang nga niya awan iti basol. Padasan tayo man nga gusar kadagiti Greek words tapno maawatan tayo ayaten a kausat. Iti muna kausat na takwatak iti New Testament iti sarita nga basol unusin iti English jay Greek word na ket amartia. Ketanya iti amartia, sin manifested in the mind. Dahito ay atan nakabsat nga basol, ket dagijay mangrugi iti panunot paylaeng. Panpanunutan tayo paylaeng, ngam gayam agbasbasol tayon. Kastanya, rimor ka, iti balay mo, nakitam dayjay saba. Di karuba tayo, nga nagdadakkel, ket nganganin maloom. Ket isimrek iti panunot mo, nga plinanom, inton sumipnget, mapangkutibaen, dayjay saba, di karubak. Panpanunudan tayo pailaan kakabsat, nga magbasbasol tayo. Wenno da tayo nga lalaki, ta nature ti lalaki, nga napartak dagiti imahinasyon tayo, makita tayo iti picture ti babae nga kurang ti tela ti suot da ka underwear laeng nalabit ket agay ayam dagiti panunot tayo iti lustful na derrap nga panpanunot ket gayam imayen iti basol kada tayo. Ti may kadua yaten nga kabsat ket amartema, the act of disobedience to God's law. Daytoy nga basol kabsat, kaya dayjay kan kanayon nga ramidon tayo, dayjay aksyon. Anya ti kaya nasawen, dayjay panagsalungasing tayo itilinteg ni Apo Dios. Anya ko ni Apo Dios tilinteg na. Di ka agtakaw. May kadua, di ka makiabig iti di ka asawa. May katlo, nyapay kunana, kausat, awan ti sabali a Diyos mo iti sangok. Ti sabali pa yung alinteg niya po Diyos, kinunana, nga di ka aramaten tinagan ti Diyos iti bareng. Anya pa'y, laglagi pem ti aldaw a panaginana. Dayawem ni amam kenni inam. Anya pa'y kakapsat, di ka aguman, iti anyaman asaan mo kukwa. Saan kuman nga inornos dito kakabsat, ng patsek nga mutayo iti sangapulo abilin. Wano ti anyaman kakabsat ang may kaniwas, iti pagayatan niya po Diyos. Nga da iti aramid na basol dayta. Ket may katlo kakabsat ket amartano, the continuous acts of sin. Nya kay nasawan dito kakabsat. Digat kinakitay, amartia, pinanunot ko, plinanok nga takawan jay sabadi karubak. Idin simipngat, inarudok ko nga tinibba day jay sabadi karubak. Kati sumarunong aldaw, nakitak nga nagdadakkel dagiti kawitan na. Kaya ti sumarunungal daw, wano nga sumipngat matlaeng, inarudok ko nga tinakaw di may sa akawitan na. Dahil martano kakabsat, kaya dahil paulit-ulit nga niya panangaramid iti basol. Kaya kung ital mga kakabsat ti amin nga basol, mangrugi ti panunot. Sumaruno iti panangaramid, ken ti panangulit-ulit panangaramid. Iso nga, ay tayo nakakabsat, ti may sana lay nga manurat, managan ti Ellen G. White, kinunana.
Padasen nyo nga disiplinaan dagiti panunot yo. Tasapay, ti panunot, ti pangrugyan, iti adua basol. Noon niya, iti pagpakan tayo sa ti panunot tayo, ket isumat laang ti kaaduan, nga mga apekto, dahil panagdesisyon tayo, ken uray pa ita niya panagaramid tayo. Ayatan nga kausat, anya ka di dagiti basbasaom ita. Anya ka di dagiti buy-buyaem. Anya mat dagiti dengdenggem. Tati kunada, di familiar nga panarita kausat, nga what we eat is what we are. Dagiti pilosopo, kinunada, Pastor, kanayon ak mangan iti white beans ngam nangisitak pay mo laeng kinunada. Ngam saan ngam sa takas jay ti kena sawen no nasustansya dagiti kang kanen tayo nasustansya met kakabsat. Ti umuneg iti bagi tayo ket umay tinaimbag nga salunat kada tayo. Ket no naimbag dagiti basbasaan tayo ken buybuyaan tayo. Nasaya at met, ti panakadisiplina, dagiti panunot tayo. Ti may kapat, iti basol ket tawid. Ang kulbas baga, nga dayjay nayanak, wano kayanak nga ubing, wano dayjay ubing nga dapel dayjay tiyanan, kinada basol nan. Ti bagbaga na ka ti Psalms 51 verse 3 and 5 ket, ti tao na tawid na dayjay propensity, dahil tendency nga agbasol. Ti bagina managbasolen, tunrumwar, isunga niya, agsakit. Wenno matay, ta dahil bagi tubing na afektuanan iti basol, kaduanan, iti papatay, iti dayta. Ngam dahil tendency na ngayon tundumakkel, kada daan tinakam, kakausat, dahil managbasol, nga tendency na ket mabalin na nga aramiden. Iti may kapat ket pili. Ti basol kakabsat kung nakita mga rugi ti panunot nga madda ijay tao nga mangpili iti naimbag ken dakas. No makita tayo datay nga lalaki, makita tayo tinapintas a picture ti babae. Ket kas kung nakita kurang titela na, adala sa gabasit nga na ikalob. Mabalin tayo ngagpili, iti dayta, nga ladawan, no agpanunot tayo, itinaderap. When mabalin tayo, ngagpili ka sa nga saan tayon nga kitaan, dayta aladawan, uno dayta nga picture. No makita tayo, tinaloom nga saba, day karuba tayo, agpili tayo, numapan tayo takawen, when nubaybayan tayo, rayan tayo nga padawatan na tayo di kaaruba tayo. Iso nga iti panagbasol kakabsat. Umay kada tayo nga magpili tayo, noramiden tayo when no saan. Timay kanem. Uray na imbag nga aramid. Dahito yung kakabsat kat manglimlimo. Kasapay, sapay kakabsat amang limlimo. Ngamin, mabalin tayo nga garamid, itinaimbag ken nalinteg. Nga mabalin tayo met kakabsat, nga aramidan tayo nga nalinteg, nga agbasol tayo iti sangwanan niya po Diyos. Isungarod kahit kung ipasimudaag, kan kahit ko kakabsat nga italmag, nga iti saan amin nga naimbag nga ramidan, ket naimbag. No di ket mabalin tayo nga garamid, kadag iti naimbag, ngem agbasol tayo. Kas kuma, kakabsat, mabalin tayo ti agpadawat, kadag iti karuba tayo. Naimbag no saan? Naimbag. Mabalin tayo iti agkanta, tinapintas, iti nagtiglasya. Naimbag no saan? Naimbag. Ngem, no agaramid tayo, kakabsat, tinaimbag, nga da sa bali nga motibo tayo, ijay tayo kakabsat nga agka-problema. Iso nga iti Matthew 5:20 kunana niya po Jesus,
malaksid no artapan nyo. Iti kinalinteg, dagiti pariseyo. Di ka ito makita iti pagarian iti langit. Ay tayo nakapsat, kan kanayon tayo manggagaan, sarita, tinalay nga manurat, ni Ellen G. White, aginunana, nga iti basol, naguyas, kaya't naging inot nga nagkaradap, ito nagtiglesya. Tasapay, uray pa'y kakabsat. Dagiti agkuna nga danda, itinadagketa pa na kilasyon kiniya po Diyos, agaramid da iti naimbag. Ngayon da iti sabali, ang motibo da iti likudan, iti panunot da. Kang kayo ti maysa nga ehemplo. Dagiti pariseyo, kan eskriba, mangted da, iti nabuslon, nga pagkapulo, kanda tunda. Kaya niya ti aramidan da, ikargada, iti planggana, wanubat siya, kaya't sadan to niya, ipakita ka dagiti tao nga ado dagiti itadda nga tulong agpaay ti iglesia ken sabali at tao. Ay tayo nakapsat daytoy ti bantayam. Ta tinatudtudo ang maitudo ti problema iti tao nga garamid wenno agbiag nga ginsingpet ket iti basol. Tasapay uray dagiti na imbag nga ramidan tayo, mabalin tayo, iti agpamarangan na imbag. Ngayon gayam, iti likudan, iti dayta, kagararamid tayo, iti may sabanag, nagpaimot laeng, apagragsakan tayo. Kaya timaudi kakabsat, isu daytoy, di ajay isusurot ni Pedro iti adayo. Ado dagiti membro ti iglesia, ado dagiti mga ibaga nga mamuda niya po Diyos, ngam saan da may kigamulo iti trabaho. Sumursurot ti adayo, makigimong half day. Nyapay, mangted ti pagkapulo na kagudwa. Nyapay kakabsa. Kayat na ti makigimong no garbes baset sane. Agkararagmat, sitlaeng, mga kubagbaga, nga kasapulang nga tidog nga kararag, ngam tibagbaga kakabsat, for the sake laeng iti niya panagaramid na iti naimba. Adda, ito nagtiglesia, ngem, tipan nakipasyat na, ket kagudwa laeng. Ay tayo nakabsat niya po Diyos, ayaban na, dagitian nak na, nga talikudan na kuma, iti kaya managbasol da. Ayaban na ka, kit ayaban nakmet, ay tayo nakabsat. Ita na amuantanon yan, iti pudno nga rupa iti basol. Kit babaan laeng kadi, iti panangiturong ti Espiritu Santo, kit idyam ta dua, iti kaya managbasol da. Kasapay, ay tayo nakabsat, saan tayo mapadasan iti pudno a kinatalged? Saan tayo mapadasan iti pudno a kinaragsak? Ken eventually, umay kada tayo iti papatay, inton panungpalan, no agtuloy tayo laeng. Nga arakupen, iti basol, iti niya, iti panagbiag tayo. Nya nga ti kasapulan nga ramidan tayo, ay tayo nakabsat, agsubli tayo kiniya po Diyos. Agsubli tayo ayatan ken kuana ket maminsan pa isuko tayo iti biag tayo ken kuana. Ket pa-check nga ti Dios si gagagar ken si ayat nga umawat ken kastamet kanyak. Denggan taman ayatan nakabsat tinailangitan na kanta nga mangted kadata iti anaya kinaragsak ken tarigagay magsubli kiniya po Diyos. Tad tayo ti tiyempo kini Sir Jun Ray, iti maysa na ilangitan akanta. We pray for blessings, we pray for peace, comfort for families,
protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hands to ease our suffering. And all the while you hear it spoken in. You love us way too much to give us lesser things. What if the blessing comes through raindrops? What if the healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. We cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear his desperate plea. As long as we have faith to believe. 'Cause what if the blessings comes through raindrops? What if the healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know that pain reminds this heart, and this is not our home. It's not our home. So what if the blessings comes through raindrops? What if the healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if the greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater test this world can't satisfy? What if trials of this life, the rain, the storms, the hardest times, are your mercies in disguise? Wen ayatay nakabsat. Ti Biblia kunana Roma 6:23. Nga isuda amin ken nagbasol da ket nagkurang da iti dayag ti Dios. Isud gapuna ayatay nakabsat nga iti maminsan pay. Bigbigam ken bigbigak met bigbigan tayo amin ama nagbasol tayo. Kaya't babaan lang iti dara ni Apo Jesucristo nga na parukpok di Kalbaryo. Kaya't madalusan tayo. Kaya't madaan tayo. Iti pag-iso
na deket ken masinoo apan nakimay maysa ken panakilasyon kini Apo Dios. Damatik man ngagtamad tayo, nagkararag tayo. Diyos sama nakabalin amin. Namuan me iti pudno nga rupa iti basol. Manglimlimo. Ayatan mi nga Dios. Nudaduma saan mi amo. Nagararamid kami dagiti may kaniwas ti pagayatam. Kinudaduma igagagarami apo nga umadayuken ka. Itama minsan pa ay iasdagmi ti biyag mi ken ka. Kaya pa may sami apo, ti panagserbi mi ken ka, tulungan na kami nga mangtalikod ti kinaman nagbasol mi. Na dinawat mi dagitoy, tinagan na po